Цӕгат Ирыстоны сӕйраг паддзахадон фӕлварӕнтӕ истори, физикӕ ӕмӕ географийӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй. Нӕ республикӕйы фарӕстӕмкъласонтӕ сӕ радтой цыппӕрдӕсӕм июны. Фӕлварӕнтӕ саразынӕн бацӕттӕ кодтой дӕс сӕрмагонд бынаты. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой 812 адӕймаджы. Уыдонӕй физикӕ радтой нудӕсӕй, истори 604 адӕймаджы, географи та 189. Дыууын фӕндзӕм июнӕй та дыккӕгӕм июльмӕ фӕлварӕнтӕ дӕтдзысты сӕйраг бон сӕм алыхуызон аххосӕгтӕм гӕсгӕ чи нӕ бахауд, стӕй ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ иу кӕнӕ дыууӕ предметӕй чи райста, уыдон. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ахуырады хӕрзхъӕддзинадӕн аргъ кӕныны республикон центрӕй. Истори ӕмӕ физикӕ сывӕллӕттӕ лӕвӕрдтой ӕртӕ сахаты, географи та дыууӕ. Фӕлварӕнты хатдзӕгтӕ ацы предметтӕй сбӕлвырд уыдзысты дыууын фӕндзӕм июны онг. Йӕ бӕрӕггӕнӕнтимӕ разы чи нӕ уа, уыдонӕн дыууӕ боны мгъуыдмӕ фадат уыдзӕн апелляци бадӕттынӕн, бӕрӕггӕнӕнтӕ цы бон сбӕлвырд уой, уымӕй нымайгӕйӕ.